khazani takhok tai bukhuk song jotono no puila ani khani hamjak ma tai sibai ya farmani bisingti kisasa kobok mu saklainani musungo puilang hambaidana musungo sini bubagra bini tidul mabai seng beskango 3rd October 2021 no Delhi New Delhi was seng Youth Tipra Federations Delhi unit ni jaitok Mumbai kaisa seng meet and greet session khlainya ni thangai tongo a meet and greet session no sini chief guest nai bubagra Pradyut Kishore tai chief guest ngai bobo sengbai sajaknai sengjaknai tai kabangma sini saiman thai aborok no seng share khai salainai so aboni bagai ang jotto Delhi o tongui tongnai eba Pune eba Hyderabad Bangalore eba kha Dehradun tongui tongnai sini youths rok no tai sini guardians parents students job holders tai joto employee khlai tongnai rok pang tinini o message ni bisingti kobo khorna musungo a dino norok joto no attend khlaimani bisingti faidi joto no thansa khai seng bubagra no extra mile himnani bagai the greater Tipraland ni chobawo seng step lainai puila aboni bisingti yang tebo kisa muitu khlai renan musungo tangi seng tini greater Tipraland eba bubagra no logi de thai kabangma borok sungo message khlayo tai aboni bisingbo Facebook hai jagawo YouTube hai jagarago seng kok kisil layo bubagra no khoroksu borok chajagya bongo khajani takhuktai bukhuk song kisa sang norok no history otlang thanani musungo Tripurani history agi bahai tongmani seng Tiprasa bahai tongmani tini tangi seng greater Tipraland eba bubagra no logi de thai seng saimono 1972 hai talo dumbor hydro project ngmani bisingtei sai borok sini Tiprasa tongnani nok khuk joto sabai sukrup jagai kabangma borok ni langma chokha seng saimano SDM sar Sukram Debbarma hai borok sal kathang bini office thangi kogoi bethar jago seng saimano SDM sar Sosi Mohon song hai sini borok no SDM office no bethari khasiwi rejakmani seng saimano obo kolpona jomate khoroksa sini bukhuk CPM ni women's leaders tongmani Visakhapatnam party meeting otlangai bethar jakmani seng obo saimano sini Ranabir Debbarma sini MDC sar no bumang lasobo GB hospital klai thinani nangkha Sukumoy Sen Gupta ni sini government no 1974 sini 1760 square miles no the reserve khaiklang thangmani sini Maharaja abono sabai jakmani a kokno bo seng saimano Robeliton hai sini student pori tongnai no sal kathang bethare gujob phani kok sajakmani a kokno bo seng saimano Biswajit Debbarma sini takhuk no bo duty ni kifil haipuro sei tok wa khake bethare bono sini mokoli buskango betharmani a video rogo seng tini nogo Montreal kaipeng sini takhuk bethar jakmani abo bo seng saimano kabang matai bo sajaknai ko tini o jagao ang o video ni bisingti sana thangangkai hoito 1 hour 2 hour phano nangai manu asaka injustice sini bagi ingui tongo henba tabuk bo seng sungo sini last fight obo ingya khune let me remind you takuktai bukuk song 2026 so delimitation ingani thangui tongo jefru delimitations ingai nini seat sharing komi thanai populations wise nini seat bagjaknai Tiprasani afro seat ratio hote komi thangnai afro nini borok state assembly kok sanai tebo kisangi thangnai constitution readjustment ingnai kabangma sini taibo manthai soktai rok tongmani a taimo sini sajaknani bagai tai sanani bagai phan tonglak takuktai bukuk song tini bubagrani chaitok Mumbai prai 24 years almost 24 years sini bro riang rok borok kaisa detention kemo khajagi chobjagi tonmani bubagrani chaitok Mumbai sung borono free khairi mangkha abo sini great achievement great success bubagrani netrite sung joto Tiprasa thansa khai prithibini sobse powerful party BJP hai no sung sabai sukrubai sini Tiprasa soyung government khlaikya takuktai bukuk song message blai clear
bwskangni jorao judi sung tini sak no ang sakir khainai ang student si ang employee si ang samung khai tongnai si ang khorsa family ni housewife si nei sak no nori tongkhangkai khanani thinang ni bagai sung salsa sini bwsabutui next generation by question khlaijaknai afro sini thani khorok bomoi tongna chara tei kuno option tongla abon bagai ang koijao faidi jotono thancha khai sung bwskang salo buba grabai meet and greet khlainai tai bobai sung joto question sini sungjaknai tongmani sunglainai joto borok kisel yawi joto borok taya salayawi buba grano sung jora renani sini blai khe nangkukmani time phai sokpai ke takuk tai bukuk song ani message ang tai omsuk sawino joto takuk tai bukuk song sini ma fani soman sini khajani choba o khlai tongnai warriors rokno salute khaimani bisingti tinini chobani chibai norokno yafaro tai bubagra ayo block thun tai sini greater Tipraland dakti no manthu nei norokno ang bwskangni 3rd November 2021 no Delhi ni Srimanto Shankardeva Bhavan no sung malainani bagai ang khawo chongu hambai